Abusia aha attention TV so mama kwaba de eba so na no say attention TV ye no wuhia dia na de ne pa ene nyama pa dusua ana wo besua enye bibia keke ana ye so ye betena so de ebesom wo e attention TV so na wusia meka wo se wo wajonye for bi ne ka twene say attention TV e wo Facebook ene YouTube enti okoho a attention Tvgh okwa enye ye kwankwa obehu attention fefefe montage da honom omia so benye videos bebre ahwe honom na honom nso no a wonsese wokọ aberwafi a na mamre ene amane kakra wo ho enti se wodu YouTube honom a mpacho subscribe mame share comment na like so ana Facebook enso so obe follow na wa like no wasanso a comment enso asan share e dey apem so ene many D4 Eric akwesi entry ana edin share e wodemo ahanomu se ya ye no ebe twetwe komo na so ene ye ka D4 na kire se the nature man Eric akwesi entry ana ene many na edin share or that God's revelation ministry asori dan no ano megede papa say de bia matwen se D4 edin nature ne beba no abekire first say no yare ya doso e woga na memo ha say ya na ukodu hospital kana doctor bitimi kire se oyale we kra dia body na so yenim ho nimde bia ana yenim adura ye de besa oyare nature man asanso ekanya ne ho biem ene wasanso e de enre abexco ha say wo hwa begin say ye ekutuo nwura na so ebia na enye ekutuo nwura ebekọ nature man ho na wa kire ne de ahaban no eye na so ansa na no University Foundation ana abo mechidoma majojo me ho ametena ho amene wo edin komo de bia brofo aye ka ne say your donations are never too late ebi kra na we do birthday holiday ebebe opa ye de bi akoye na so o hwa o ho nso da bi university de ono no oji kakra enye se boom now they are burning self and going foundation debi ono no ni shira no nya ne da na so pese obie ni ntaban mu na ende obi aso etime be sha ase bi na kire se shira ono so nya no ebi nso eso akaw ene tine number no 0548302985 0548302985 University Foundation ana medi ho adanse e da chaw mayentwa ye ho semape enfambra ene nature man ebetwetwe nkom abusia mi twa me ho amaba time with nature man ana edu so a ye ne wo ebedin hia e wa attention TV so mpacho o hwe sisi mama osoma bi from ne ka twene se nature man agina kunwa wasan kenya ne ho biom enso nu ehuru dododo o de amuguma ebebin sisi a ene tell so ntwemba ni phone na onko YouTube na Facebook no ko type attention Tvgh na ono so ombesua de emfamfa haban a twede amponya kopon eboye ba asase su ode ekaye ho nature man na aye krado yenko na yene no entwetwe nkomo papa ma wakwa aba ezo akosia yese bia ye boko na me adom ene de odi nature abesom ye me usami pie ya che nkofo so atwen wanim sa na nature man no ko he nature man me sando ye fu oh okay na mjinza wa outside the country Never. Ebi awokoji holiday. Never. Me fu. Oh okay. Me buru. Oh okay. Me dua brode. Oh. Me dua banchi. Ese enye we nkwa na ho ye. Aka be 1 month 2 month abro ni anyini. Anyi. Na me brode so de bia yi a. Me hwe free next week ko me sha se twa brode abeton adasu Oh. Ebe she bi kokko de ayekele wele o. Ah o ende. Me man to kokko ntinu. Yesu beni chi. Okay. Enti nature ma ohun mi acha bikoye fu. Ese o ye sofo a o ye adwuma. Okay. Adwuma no o hwere o de fu ka ho a na poa na watima ko ni. Enti me kire me bo ni pa de. Enti se so me poa me ho. Enti me ko fu se na me di fu a me nko che me nko to machi. Ise ma bi se me fie ni na me bedua mako. Oh, okay. If you also like concrete, I come be faso dua. What will be? Me be to bowls. Oh, okay. Plastic bowls. Na me the black soil gugum. Na me the me say more turkey. Turkey na ja na ade na me dia fra soil no. Na me the fertilizer fra. Na me dua.
me meko ni menyama wo. Oh, okay. And it will be fantastic. That is also then a different way of organic. Yeah. Except you nature, except within around me. Except maybe PR. Okay. What you say? Within around me, except maybe PR. So I'm about to do it. It is on the pipeline. Yeah, also a year po. Until the edge, I was within short time, my friend. We will report you because you will report you to us. You will report you now. A ginger, I was if you are at the end. Okay. We report was a ginger. No. Garlic in okay. Because we are part of understand of nature. Okay. And, you know, me perceive maybe be with a concern about nature. No, we will say I'm part because of if you cassava nature. Nature, that's what I'm doing. It's part of me. It is my yam in that. And they say we can carry my home. It is a masaba soon the team for team be a fan channel. All said a team for all of me brave. 70 man for my na say. Ndi bosheso enso ne se ni chama ko yefu na me dua no baye na me nya bi beton me nya bi sika de pesa me papu ko ne be ara be nya mai o nya manye be she control aha be she control ti e se me do fu na me make sure say things na order. Okay. Mi a chede bet enen ma ba no wa ba nya ma be bring na ma chire. Okay. And then so there. Amen. Queen Basti. Queen. Na mamichia me papa ameya. Church of Pentecost. Yeah, mamichia papa nyamisha babi a which be ma oni ma me wo. Nyame ka mo kase pa. Nsi nyame atomo de mabedo aso. Nyamisha mami Juliana. We wa me Helena nyamisha na onyo kase enche o babedu Ghana. Nyame so nyo kase pa. Na onche nkwane ahoden enti ya kan say we are meeting God's Revelation Ministry asafo banyina na mamichia me baby ndra me baby to bet be chair. Okay. Yeah, osara to bet papa and be chair me o hwe bet so papa bet me am talk from myself not to buy awura or ye adwuma or education what do you call it kaswa. Okay. Yeah. And me baba ko kosi so na me share to box special so dem nyina ese uhwa obra akwara no wono elson ko enti na me share me mai na me ba solo boya betmano na me share no tse o trans one day grana wa master man papa butuma tse on kan wa no asenis ka krena be mposo enti obi a odisika tom brada me ban di ba odisika tom brada onim sinis ka use no. Okay. It's like what you said, susu me one so is very powerful. Such as people, we need them around us. It is obi to me as not to see ni pano or white papa. So what I say. Na ma me chia me ambaba Thomas or Pokwase of Hancock station. Okay. And you know me that or Nyamisha pa. I go see I will say, and then Matnasi, ever queen. Now, I did a money, every friendly, okay, every friendly in Chinimu. Now, a dear maybe Casafa, both spiritually and physically. So now I am a baron the Casa, both spiritual and physical. Come on, Pacho. Former a tea for Jahamay. So I say. Now, the first a best many of us my dog for the tea for. Okay. Medieval baby war. I'm a salmon. I'm a salmon. Now, Mammy, I did Maria for power. So, Daddy, the tar show. Now, there is out in Amelia, sorry. Now, a poor me. And Daddy made the word drew asobi yare. 81 or sending me 3 million. Wow. And you remember around 878. So Daddy did talk Petru who came. That's the people, they understand what we are doing. Nyamisha, but for now, Oshamia, what say Menia, now what frame. Now also I sorry Tuesday morning and maybe in the evening. I need to go and pay her visit. Yes. Now, young support to watch the more things
na nyamema ministry enkoso because you be ada be we say odi for watch the drew na sunsun no ya ya adwuma na ya adwuma oh no wakase be sika no mame fa papa sika mfa nkoma no ai oso bu sika no ba pano so sika we nyame dia sika we odi for ko se antua wo tena attention tv so attention tv for ma na kwa ma be kasa sika we ye ne dia no send the word the ma o send ma dia mame akosia ye ko eni mu na ade sen ade ebre ko na ade sen ai am sa ha ba de me ehua we edam ni mu no eye sunsuma haban esan ye physical works okay na me be kire more question obi se ye haban be my body me see friend ehua na onti ahaban bi ade anka owu a dry yeah be brown na so we do obobo no ehuru it's one of two things oh okay yeah te say enye kwasa na where down akosia okofa be pacho ye de anwere fita ne siase udu abayi na mmoboa atoma white yeah fufu white na de siase asana we nya wure yes yan kofa ne keke entimi pacho wa utie mi ye pa obi person de ye ni ame kirew na tie na o person na me nyama bi wa e adofo bi tina me kire ni nyina anka me kire ni nyina ka ba kire bi ya ka de star no mo hwe me no e frɛ me a na ma kire ni nyina but bia na entuma kire ni nyina entini me ma stress on ma 30 minutes am fa kire bi say 30 ni sha but wo be koso anya bi afiri me ho entima kire ni nyina agosu ya am se me pese me dia de oba awanyam na ensuo gunu okay ensuo guna le time so ye akosu ade na abaye na ya wo ma bebere mu go hospital akosu ya oba kono na ya moa na ya sabe ya de ya bone pa mpanifo pampas kesiei na ensuo tefa no sa na uko rich sisi am no kasa mo da ho okay the time so ye the time so ye 6 months e be 5 months e be 7 months e be 3 months na ensuo egunu ye ba won pan sa man no sa ti oba ne ba wie no na oba wa se dan na afi oba na ya si amebu angu to de ba bi so a na no ho nyina papa se sabi menkere dia tujam okay ana banchia ya dia tujam agozia wo pese ko fa de boa unia ba bi ana obi a wo hwe me a me pa to so early in the morning now what the you is was saying no for prayer from prayer not is a prayer for me pa to wo be twitwa so na akatetia okọ anu abo mu ase emprenson na de prana koso sa emprenson wi anu ja to fam no you number bo no chetia prayer so na me pa cha wa pempan na manya sade we na de na we chi anya adwuma ni open no na minimum so e unimu dia ne there's no need say be adwuma ma oh okay we are drop 30 pesos coins awase na ko wo de ni die ama wow obi akọ bi fi obago ayin na ko awo boni ni ame kire wi so we din na besine wa enti wo yi a na de nwira no asante kire haban no adia befi oba me pa chew enkaso bia no na wo de egu adem na wusi na waso ne so no yisu ne natural we me pa chew ya ma mi wusi akasie ya ye bo nye ne ye die no da be shire no kasie no asebo thank you no atwere na ese para na dia fra me pa chew do be dane eni ba be white kakra green kakra be mu white na shire abo no obeyisu ni na kakra bi ada se oba ne be sa obi on Pedro no enti wey onom just a glass and a half of the glass per day and a back to ish onom we pe me pa chop aduane di okay there's oben once na we didi and about what di as one okay afo bi ana anapa no
Won't be in terms, do you are what transcribe 20 minutes, 30 minutes, what it? The battle is soon a guru, a betting say, Ka! We had an answer, who's only PM. Okay. Akosopia, on your man so good no. Eya dia, ebia wo dia borobe no bikita ni no dia hwe no. Ebia wa we ahwe de no bikita ni bono no dia hwe no. Enti wo bie na wo twa no. Obi wo ye dia asam ye no. Na